Ankor enn fwa nou rezwenn pour en lot nouvel sports. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou konmans avek foutbol. Dan match League One ki'n zwe ozordi Stad Popiler, Mavericks i bat Mont Fleuri 4 gol lo 3. Tandis ki dan match tournwa Federasyon ki'n zwe touzour ozordi, me lo Stad Linite, Bel Air i fer viktwar 2-1 lo Saint Michel. Par kont, Pointe Larue Bazar Brothers i kontinyen reste sa lekip sirpriz dan sa tournwa Federasyon. Zot lo en parkour 100% viktwar apre trwa match. Zot trwazyenm viktwar ti yer kont sanpyon knockout sezon pase Foresters lo skor 2-1. Fodre note ki Foresters pankor fer viktwar lo sa lekip Pointe Larue Bazar Brothers dan zot kat dernyen match, kot la zot in draw de e Bazar Brothers in ganny larestan de. Hashim Changpentiv ti swiv sa match e i anmenn nou bann moman eksitan atraver sa reportaz. Foresters dan ver, enn bann lekip ki'n domin en pe foutbol Sesel sa bann dernyen lannen, ti pe fer fas kont PTL Bazar Brothers, ki byen boner i montre zot lentansyon anver sa match. Mank trwa sans dan lespas segonn, petet ou ti a krwar Foresters ti pou reponn, me zot ti pe ganny difikilte penetre defans Bazar, savedir otomatikman zot tant an deor kare, me i deflekte deor. Lo en free kick, dan 22yenm minit, siporter Bazar i lev lavwa, boul i frot ek poto, ti pres, me se dan file ki konte. Foresters ti pase ase fasilman dan milye teren, me ankor se defans Bazar ki ti en problenm pour zot. Free kick Malgas Jean-François pa ti mal, pour vwar latet lot zwer Malgas, Fabien, me ti fasil pour keeper Kitson Cecile deal avek. Se apepre dan menm pozisyon ki Bazar ti skor dan 42yenm minit, Ryan Cupidon i zwe pour konfyans ki sirkil boul lo lezel Labros ki santre, Camille sote pour konekte, 1-0, Bazar i pran lavans. Ek selman segonn pour premye lanmwatye fini, Foresters i ganny en free kick dan en pozisyon ki Ernesta i kontan, e la i kree en chaos dan kare penalti Bazar Brothers, me gol pa antre menm. Aksyon i kontinyen dan dezyenm lanmwatye. Foresters i mont lo laplenn avek plis agresivite. En lesey an deor kare, Tiana lo boul, me ankor pa poz okenn danze pour keeper Michel. Dan 67yenm minit, sa lekip ki baze Mont Fleuri ti a lafen defen war zot gol, sa ti dan en free kick ki Bibi i zwe kourt lo lezel gos pour Sissoko ki cross ater. Jean Tigana i reponn, boul i tap lo bar, antre e refoul lo poto e resorti, sirman en gol konfizan, me boul i depas laliny, savedir gol. Match egal 1 lo 1. Sa lekip ki sorti Pointe Larue ti esey rod ankor en gol, en gran boul pour Heidi Labros, i fer byen pour konfyans, me sa ti fasil pour keeper Kitson Cecile. Foresters aprezan, en boul direk, defanser pour atakan Kazim, i esey met anba kontrol, me defanser Bazar pa ti pe les li fer okenn mannev. Foutbol pa fini la, dernyen minit, letan perdi, lekip Bazar Brothers ti anmas en sirpriz ki sok siporter Foresters e osi sok zot prop siporter. E sa sirpriz ti en corner direk, leve par Roddy Melani ki fini dan gol. 2 lo 1, Bazar Brothers i kontinyen delivre bann bon performans dan sa tournwa. Nou'n ganny sa 3 pwen, nou satisfe ek rezilta. Mon krwar ou war ou menm dezyenmman, Foresters in antre, nou ti reste, nou konsantre. In ganny gol, prezan nou'n fer nou pti bout sa, dernyen minit, mon krwar nou soulaz en pe, sa 2-1. Mon krwar nou lobzektif, nou kalifye sa semifinal. Mon krwar sa ki nou lobzektif lekip, mon krwar in fini ozordi, nou satisfe. Esey pli travay ankor pour nou fer sa de trwa zour ki reste, me selman dezyenm half ti pli byen ki premye half. Premye half osi dan serten sitiasyon ki nou ti pe esey travay lo la pour nou prosen match. E dezyenm half ti byen, nou pran en pe pli o, nou pli agresiv e nou kree bann sans. Malerezman sa fason ki nou perdi sa match en pe dezapwentan. Zwer lo poto, zis en kestyon konsantrasyon. Parey nou war, nou zwer i koule, en gol fasil, en gol kado parey nou dir dan foutbol. E bann match dan kad sa tournwa Federasyon pou kontinyen demen, 2h45 lo La Digue, Anse Réunion pou akeyir Côte d'Or dan group pour bann lekip Praslin La Digue, tandis ki dan group Mahé, 6h30 Stade Linité, Real Maldives pou zwe kont Saint Louis. Nou reste avek foutbol menm, Kevin Joubert ek Carlos Hoareau in met zot non dan liv listwar sports Sesel par vin le de premye zwer ki kalifye pour premye lekip nasyonal eFootball anba Federasyon Foutbol Sesel. Toulede ti kalifye pandan National eFootball Trials ki ti fer Sanmdi pase kot Auditorium Federasyon Foutbol Roche Caiman. Joubert ti sorti konman venker e Hoareau li ti fini dan dezyenm plas. Joubert ki pe travay konman en shift operator kot PUC pou partener avek Hoareau ki li en compliance officer kot Mauritius Union Assurance. Zot pou reprezant Sesel dan African Regional Online Qualifiers 2 Against 2 pour FIFA eWorld Cup. Le de semifinalis perdan, Jaden Bamboche e Kalel Barbe, zot pou form parti lekip B nasyonal eFootball. Sa trials ki ti ofisyelman ouver par Vis Prezidan Federasyon Foutbol Sesel Dolor Ernesta, ti organize pour idantifye e swazir bann meyer zwer esports ki pou reprezant pei dan bann konpetisyon rezyonal ek enternasyonal ki pe vini. Si Joubert ek Hoareau zot konn sikse dan sa bann kalifikasyon rezyonal, zot pou ganny loportinite pour partisip dan FIFA eWorld Cup ki pou ganny fer Riyadh, Larabi Saoudit. Nou vwar basketball aprezan. Ozordi ti'n sipoze annan match lig pour bann zonm dezyenm divizyon ant PLS Suns ek Saint Louis Saints, me domaz sa match pa'n zwe pour le senp rezon akoz ti napa ase refri. Parey i le ka dan lasemenn, kick-off i 5h30 apremidi, avek selman en refri ki ti prezan, desizyon ti ganny pran pour esper ankor 15 minit, lefet ki lalwa i dir ki pour en match zwe, i kapab konmanse avek omwen de refri. Me ziska 5h45 avek le de lekip ki ti'n fini warm up, sitiasyon ti reste parey, vedir ti annan zis en refri. Donk desizyon ti ganny pran pour cancel sa match, en keksoz ki ariv souvan dan basketball. Be lekip, nou vreman dezapwente akoz depi yer nou practice de trwa plays pour nou fer, pour nou vin bat team. Be nou vini, nou warm up, team in pare, nou vini byen for. Apre tou nou gete, match in cancel, nou vreman dezapwente. E annan nou ki pe ale, annan ki pe reste pour fer ti friendly match pour nou gete, konnen, mannyer nou ete kont bann la. Well, it doesn't make me feel good because it's been a couple of games that we didn't have no referees, and you make people come down for nothing. You could have at least called us in advance and tell us, "Look, we don't have enough referees. We're gonna cancel the game and put it for next time or something." And I hope that the president of the federation sees that right now, because this is a big problem for us. It's just making the basketball here in Seychelles look worse than it is. So we gotta step up our game, because I go also a lot overseas and people are asking me also what's going on in Seychelles. So if I bring somebody here and he sees that, he's gonna say, "You guys are not serious here in Seychelles." This is my main point. And maybe what can be done to make the things better? Well, what can be done, I already gave a suggestion a long time ago. That was about 6 years ago. I told them, "Look, the best thing is we get foreign referees, we pay them, they only do refereeing. So like this, we always have referees here, because we have also young referees, but if we have foreign referees and we can put some of our referees with them, then we always know at least we have referees which are refereeing the games." E aksyon basketball i ekspekte kontinyen demen avek trwazyenm match play-off pour bann zonm premye divizyon ant AB Boys ek Anse Etoile Stars, match ki pou konmans apartir 5h30 kot Victoria Gym. Esperon ki sa enn match i zwe. Byen vwala, Nouvel Sport i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv e bonn kontinyasyon.